Good morning, everyone. Come, let us pray. It is time to worship God. Koshinaka kona koya, kona no koka koya, na ikonia na koshe, koniekana. Kosha, kosha, kinayakana koya, yoka koshine akona, kinayakaya, na inokoya na kosha, koni ekoka kone yone koino kokoya kisha nikoka kosha kosha kuna yakana koka yana koshine yekona. Hallelujah, no koya koka. Kina koshine akoka. Yani koko ya koshe. Na ya yoko kana kona. Kine yakana kosha kosha kine yakana koka koshino kokona koyam kine yakona. No ya no koya na koka ya ni koka ya kosha ya kina ya yone ya ka koshine ko. Hallelujah, kosha kosha kine yakana koye yo kokoshine kanam ya kiko kana.